Malɛ cɛ lɔr malɛ. Gua̱thnikun diaal ti ɛn thi̱n according to your time. Ɛn nyadun kiɛ nyimandun nyamal cien bi jɔny. Video mi cɛk cɛk mɔ ma yan thi̱n nyanaath. Cɛ ben mi naan ta̱a̱ rɛy trɛn. So dɔ̱ŋ cien puɔ̱nyni kɛ cien kɛ bi luäŋ kɛ cop lɛɛr kɛn diaal kɛ cien bi loc kɛ video, but bä tin cä liŋ bä riet thi̱n. Ci ben pa̱r. Kä bi riɛk dan ci tuɔɔk kä ci nɛɛri du bi jɛ bä lat na kiɛ bi jɛ bän condemn. Ɛn ɣöö pär thilɛ ram mi dee ci jiök i̱ ŋu pär mɔ. Ku kɔn ŋäc nɛy gɔɔy kui̱ gua̱ndɛ kɛnɛ kui̱ mandɛ. Ni ɛn nyimal mɛ dee lar ɣöö piɛthɛ. Ciɛ nɛɛrädä kä kan yɛ mä riɛt jɔkdä one day. Ɛ mi cɛ ŋä gɛy ɛlɔ̱ŋ. Kä ɣöö ciɛndä rɔ̱ŋ kam ciɛ nɛɛrädä kɛnɛ ciɛ ŋuarä la biɛtdä. Kɛ ɣöö ŋa̱cɛ ɣöö mi kɛn ciɛ ŋuarä mi kɛn kɛn nɔŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. I̱ ciɛ nɛɛrädä ci kɛn baŋ ci kɛn dee bä rɔm. Ci diɛk ɣöö di ciɛ nɛɛri du di kɛ pa̱a̱r. But pa̱a̱r in bi ben pa̱a̱r na kiɛ video ni ku diaal di la bi ben lätdi. La ja nyuuth yi gua ɣöö kui̱ Elijah Young ciɛ kui̱ mi tekɛ value kä ji̱. Anti why? Bi nɛy ti bi kɛ ben jiök ɣöö yɛn ja̱a̱ŋ ŋɔɔk. La ɣöö ɣɔɔkun di ca naŋ. Cuarɛ wä bia revenge bia wä lat. Ŋän ta̱a̱ gua̱a̱mɛ ŋän nyɛ nyaadun Sara. Bä ruac kɛ kui̱dun bi nɛy revenge bi nɛy wä lat kɔnɛ Kiir bi nɛy Nuääri bi nɛy kɛ wä näk. Na ti näkdiɛn wal. Kɛ lia̱a̱ Nathir wëë tuɔɔk kɛ wä dukä conference nɛ. Nɛ cia wä conference kɛ lunydun jɔk. Ci lia̱a̱ cɛ te thi̱n ma walɛ. Ala ŋän supporter mi di̱i̱t ni wal. Ni mëë ki̱n ŋiɛth ni guɔ ma guɔ mɔ ki̱n yɛn ni jakä poison. Like, I'm too proud of you, auntie, to be honest. Mi ci ruac ni lɛn a lar yɛ. It's my auntie right there. Ŋiɛth a gua̱a̱ mɔ mëë ki̱n yɛn ni jakä ɣöö i̱ ca poison te kä Nuääri. Wallahi, I love you. Kɛ ram mi la thuɔ̱k cäŋ ba näk. Ɛ jɛ ram mi go̱o̱r Kuoth ni jɛ. Ji̱n ci kɔn a Christian. Not, but not now. Cien jiökni ji̱ ci wä luaak Kuɔth i̱ ci a päl. But ti la di̱i̱t ɛ. 'Cause ram mi la thuɔ̱k. Ram mi la thuɔ̱k. Ram mi nyuuth ciaŋ Kuoth nyuuth jɛ rɛydɛ. Ram mi nyuuth ciaŋ pärä nyuuth ciaŋ Kuoth rɛydɛ. But the time, auntie, I don't know. Kuɛ jɛ ciaŋ ku describe it. I'm sorry. Ciaŋ ku describe, I don't even understand. Na mi cia ku kuɛn la wä kɛ ji̱n dhiec. Ji̱ Nathir kɛ nɛɛdi. Ji̱ Lɔŋ Cuk kɛ nɛɛdi. Wulaŋ kɛ nɛɛdi. Bi ɛn wi̱c nath ben moc kɛ noise kɛ nɛy ti ji̱n dhiec plus. Cia na bul. Cia na näk kɛ mac. Gööp kɛ gaat ɛmɛn ɛn tämɛ. Te ni mään ti cia displace. Kɛ kui̱c idara kä. Yɛn ɛ Kiir, I'm sorry. Gööp kɛ gaat. Junub Sudan ŋäc yɛ ɣöö tëëkɛ do̱r mi cuali jäpä. Mi la kuak. Ɣɔk naath la kɛ ben a pɛɛcä. Kɛ cia South Sudan. No, sorry, cia Nasir kɛnɛ Wulaŋ, special Wulaŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jäpä ni wala bee kä Wulaŋ, bee lɛ rɛɛ rɛy Gaaguaŋ. Bɛ lɛ wä ni rɛy Gaajaak. Mɛni rɛy thieen bä, I believe la ci bä thi̱n. Mi cia dho̱r kɛ cia ku dee gua̱a̱ la bɛ na gätdɛ thi̱n kä thilɛ mi lat yɛn kɛ kui̱dɛ. Derɛ wi̱cdɛ derɛ luɔ̱c ci yɛn ɛ ri dan. Kɛ yɛn a lat assessment mi thuɔ̱k yɛn ɛ Kiir before kɛn yɛn ri bɛnydun. Kɛn yɛn ni, kɛn yɛn ni lat. Ɛ wa gat mi la ŋi̱i̱c yɛ ni ciaŋ la duec ni, la duec ni, la duec la ja dhɔlɛ. South Sudan cia na ŋi̱i̱c kɛ ko̱r thi̱n, thilɛ ram mi lɛ dual kɛ lia̱a̱. Ni wala liŋ kɔn ɛ ɣöö mi ci raan li̱w ni kä ben ti ba ben pa̱a̱r ni kä ji̱ käny ni rɛy lɔɔkä. Ɛ ɣöö lia̱a̱ mëëdan dakä. But ɛn te mi jäli kɛɛl kɛ raan bi li̱w run ca lia̱a̱ ca dhɔl just because of you yɛn ɛ Kiir Mayardit. Jɛn ɛ ci cu nɛn kä video dun in. Thilɛ ram mi jɛth lɔcdɛ kɛ ɣöö min cia lat yɛn ɛ Bol Mel kɛ gat mi ya̱a̱r ɛ mi bec bec. Kɔn ci nɛy bi jiök, ci nɛy bi biɛt. Ci nɛy bi biɛt. Kɔɔdɛ ji̱n bi wä lɛpɛ kä embassy ni diaal. Ba nɛy cär video ni kɔ ba kɔn ni guic kɛ kɔn nɛy ti lar ɣöö i̱ cuarɛ na näk baŋ. Na kɛ citizen ni. Wec mi thil ɣöö i̱ ci cuɔ̱ɔ̱ŋdu lar. Ba palä dɔw puɔ̱nydu ba wä bo̱kni ji̱ kɛ mac Gaza. Nakä dɔŋ. Nakä duanyni nakä ciöör. Bä nɛr bɔli diaal näk yɛn kɛ. Before ka nɛy ni deport nɛy cɛ ruacda ba liŋ ɛn ɣöö video mɛ lat ɛn ŋu. Kä kɔn mëë cakɛ wiee ni wal. Caŋ kɛ nɛy jiäk ɛ nyan nath yua̱ŋ kɛnɛ Bol Mel kɛ Kiir Mayar. Kä thilɛ mi ca lɛl. Ɛ ji̱n bi kɛ nɛy jiök i̱ liɛw bitdä. The way that näk yɛn ɛ nɛy bitdä. Kɛ kɔn kɛ kɔn ka̱nkun. Känɛ nɛy ŋäc kɛnɛ. No̱o̱ŋ kɛnɛ kɛ tet. Kɛ kɔn duɔth kiɛ tëë ci duɔth kɛ 2013. Jɛn kunɛ ilɛ jek resettlement ɔ. Kɛ ŋäc kɛnɛ ɣöö la regime dan min te wi̱i̱ kɔam. Ciɛ kumɛ mi thuɔ̱k. Kumɛ mi kui̱ caap kɛ kui̱c ɛ gɔɔy caap nikɛ. Ci na dee wä compare kɛ ji̱ Barkazal kiɛ Waw. Ti näk rɔɔdiɛn kɛ nyieth kɛ thilɛ kumɛ ma against kɛn. Kä ji̱n, I don't even understand ɣöö an ti la wi̱cda yi̱i̱cɛ kɛ ji̱. Kömi nakä Nuääri ɛ Kiir mi ji̱ ram mi dääk ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ duer. Ca lat i̱ ɛ duŋ 1991. Ci kɛn Nuääri diaal tëë ci kɛn kɛ näk ni wal including gua̱a̱ri tëë lɛ kɛn ka luc kä Itäŋ. Ca kɛ consider, and that is why cikɛ consider. Auntie Nyɔk Car, you used to be Nyanath. Like you used to be Nyanath. Ɛn te go̱o̱r ɣöö ba i̱ cɔl i̱ nyan i̱ jiäŋ. You used to be Nyanath, auntie. Yes, you used to be Nyanath. Car wi̱du. Duec kulɛ lat dee Kuoth nɛy dee nɛy duec kɛ jɛ. Kuoth te cɛ nɛy bi duec. Kɔn thilɛ Kuoth, thilɛ dhɔr Kuoth mi ci nɛy ɣöö thi̱n. Kä kɛ nɛy ɣöö dhɔr ciɛ ta̱a̱n bä. Kä kɔn bä cikɛ kɔn jiɛ raan ni Kuoth. Kɛ kɔn mi kɛ kɔn jiɛ raan ni Kuoth. Ey, dee nɛy lɛt ara dee nɛy gua̱a̱rɛc. Kɛ Kuoth ɛn mi cäŋ ci ɛ duer duer tëë kɛ pälikä. Ram mi jɛn ŋääth Kuoth bä derɛ yi̱k tekɛ pälikä. Nɛy tin ca ɣɔk pɛc dɔ̱ŋ kɛ jäpäni. Ci dee cu jiök ni na i̱ biɛtdɛ. I̱ kɔn kɔn ɛ Kiir. I̱ bä läätdɛ bum kɛ kui̱dun. Bä ruac kɛ kui̱dun bä nɛy ti bä kɛ kulɛ. Bä kɛ wä threat kɛ ɣöö ba kɛ wä deport. Ala lia̱a̱n te thilɛ ram mi lath ɛ lɔ̱ŋ kɛ lia̱a̱. Cɛ yi mam piny la ŋi̱c ni cɛ ci cäŋdu cɛ ben. Diɛ ŋak cuŋ parade cia toŋ ni wal. I don't know mɛ ken in Bol Mel kulɛ cuŋ kɛ parade kɛ ɣöö näk ni nɛy ti thil luɔt. Cia dee ben wee yic nhial kɛ rɛw diɔ̱ŋni ti kui̱ yɛn kɛ ɣöö i̱ ɛ ŋa̱t ni kɛ mɔ. Nɛy tɔ̱ thilɛ ram mi nhɔk kɛ i̱ ɛ kɛ li̱w. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n dee lɔcdɛ jath the most kɛ ɣöö mi ki̱n wä nɛ kɛ conference dɔ̱ŋ ci ko̱ri mɛ cɛ dee tuɔɔk. Kä ki̱n yɛ ka̱p thia̱k. Kɔn cia nɛy bi jiök i̱ biɛt ɛ bi nɛy biɛt. La message mɔ, yɛn message tɔɔt dan dɔ̱ŋ i̱ bä kɔŋä. So Nuääri bi Kuoth kɛ ɣɔt.